anggiat diulaun diboga sa tikyon sahatro di junga saro tuhat tadi bata di nama jagay mga ramoti diulauta mulai san manuguk ni areon sahatro di junga alani amak pada nami alu damang ma tomata na wartu de bata. Mola tema tutu di hamu konde nami. Sonare pe alu damang ma tu sition natorop asanggia diulaun bukan sadarion sudena akka hula hula nak situan natorop parabinoto lumobi ma diulau sadarion alani alu damang ma tu situan natorop. Molate ma pada nami sonari pe asa sahalan ni dopu sahalan ya keraja di tonga-tonga ningananon tong ma alu damang tu raja nama persalai ima diulau nami di bocah tikyon. Marmula do nauli, marmula do nadinggan. Naik bukau nami ma, ulau nami alani, badamang majo, godang mula-mula, lais padu mudamang ma, sopa-sopa. Asa lihat mapanggabean, lihat parhorasan, lumobi ma jalon nami bonani hasuton. Alani amak paden bandamang ma godang lihat-lihati.
Kola tema pada nami nung ngawe tutu kami mangaliat di pogu ni alaman nami. Anggia ma tuari nanang ro asa dapat maninuluan lumobi pasu-pasu ni Tuhan di hami bona ni suhut. Noak pe pada nami ujungan nami ma Tuhan di godang nami adong hata jano tutuan wadok lagu buti mai inganan ni aktio parapat mai huta panatapan. Padamang ma godak sito tiyoy tas padunu lamang ma tu godak kacatane.